бух боцуш долуш долчу хӀуманна, дин дохош долуш долчу хӀуманна вай махкахь меттиг боцийла а, дин дохош болуш болчу нехан хӀума вай махкахьа дӀа ца дахийта, дӀадохуьйтур доцуш Делан къинхетамаца. ТӀаккха вай махкахь и низам дӀахӀоьттина даьлла а ду, шена хьалха лаьтташ бусалбанехан имам, паччахь а волуш, цунна гонахьа бевлла, цунна гӀоьнчий а болуш, хаза Ӏилман дай а болуш, Ӏелам нах а болуш, Делан къинхетамаца вай махкахь и хӀума хаза дика дӀанисделла лаьтташ ду. Цундела уггар хьалхарниг хӀун ду? Цара вай лелийча гӀалат лоруш хилларг, цара и гӀалат ларар гӀалат дерг, вай леладар нийса а дерг, цара бохучун шарӀехь бух ца хилар, вай бохучун шарӀехь бух хилара, уггар хьалхарниг и муьлхарг дара аьлча, ат-тасаввуф. Цу тӀера дӀадолур ду вай къамел, и хӀун ду аьлча, ат-тасаввуф, тӀарикъат ду-кх. Вай лелош долуш долу тӀарикъат. ХӀинца цуьнан маьӀна вай нохчийн маттахь, ас тасаввуф бохуш долуш долчун маьӀна, цуьнан хӀун маьӀна ду аьлча, и ду-кх вай тӀарикъат олу цунах. Ӏаьрбоша тасаввуф олу цунах, вай тӀарикъат олу цунах. Вай маьӀнехь, вай махкахь лелаш долуш долчу истилахьехь, вай махкахь баьржина болуш болуш болчу кхетамехь тасаввуф бохуш дерг хӀун ду аьлча, иза тӀарикъат ду-кх. Цундела إن الإسلام الحقيقي هو اتباع لما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عن الله سبحانه وتعالى والإيمان به مع الإذعان. وقد نقلت إلينا تعاليم الإسلام من النبي عن طريق صحابته الذين أخذوا عنه الشريعة، وكذلك أخذها عنهم الذين تبعوهم وسموا باسم التابعين. Вайна ма-хаъара, дин хӀун ду? Дин Делера хьадеана ду. Дала Жабраил-маликехула элчане хьаделларг ду. Элчан асхьабаша хьаэцнарг ду. Элчан асхьабашкара, элчан асхьабашна тӀаьхьа бозуш хилла болуш болу церан табиӀинаша хьаэцнарг и дин ду-кх. ХӀунда аьлча Дала Къуръан доссийна, Жабраил-малик даийтина, тӀаккха: «إن الدين عند الله الإسلام». Далла гергахь долуш долуш долу дин ислам ду аьлла, охьадоссийнарг хӀун ду? Делера хьадеанарг дин. Жабраил-маликехула вай элчано лелийнарг ду, Делан салам хуьлда цунна, элчан асхьабаша лелийнарг ду. Цул тӀаьхьа элчан асхьабийн табиӀинаша лелийнарг ду-кх. Цундела элчан заман чохь элчанца лелаш болуш болчу накъостех, элчан юххехь лелаш болчу накъостех хӀун олуш хилла? Элчан асхьабаш олуш хилла. Царел тӀаьхьабаьхкинчарех хӀун олуш хилла? Асхьабел тӀаьхьа еана йолуш йолу поколение. Царех табиӀинаш олуш хилла. Элчан асхьабашна тӀаьхьа бозуш берш. Иштта хьабогӀучу хенахь царел тӀаьхьа кхин цхьа тоба еана, царех хӀун олуш хилла? ТабиӀу табиӀинаш олуш хилла-кх. Элчан юххернаш асхьабаш бу, тӀаккха табиӀинаш бу, тӀаккха царна тӀаьхьа баьзначу бу. Всё. И кхо жийла чекхъяьллачул тӀаьхьа кхин яккха цӀе а йоцуша, бусулба нах-м, ша верг а бусулба нах хилар цхьа а шеко йоцуша, бусулба нах цӀе ю, амма асхьабаш бу, асхьабан тӀаьхьабаьзнаш бу, асхьабаш тӀаьхьабаьзначара тӀаьхьабаьзнаш бу, оцу тӀе кхаьччу заман чохьа хӀун хилла бусалба динехь? Иза меттигара дуьйна хьадоладелла ду бусалба динехьа цӀераш ягаръялар. Цхьа а бидӀат дац, цхьа а бух боцуш дац, бух а тен бац, бидӀат хӀун ду аьлча, шена ца хуург дийцар ду-кх. Шена ца хуург дийцар ду, шена ца хуург дийцар царна адам тиладар ду. Цундела вай ма-аллара, элчан асхьабийн зама дӀаяьлча, цунна тӀаьхьа баьхкина болуш болу табиӀинийн зама дӀаяьлча, церан атбаӀийн зама дӀайолчу заман чохьа, элчан асхьабаш а, царна тӀаьхьа баьхкина болуш болуш болу нах а, уьш хӀун дан буьйлабелла аьлча, цхьаболуш болуш болу Ӏелам нах а хьадис Ӏилма гулдан буьйлабелла, кхин болуш болу Ӏелам нах а нахьу Ӏилма, грамматика Ӏилма гулбан болабелла, цхьаболуш болуш болу Ӏелам нах а балагӀат Ӏилма гулдан болабелла, цхьаболуш болуш болу Ӏелам нах а тафсир Ӏилма гулдан болабелла, цхьаболуш болу Ӏелам нах а фикъ Ӏилма гулдан болабелла, цхьаболуш болу Ӏелам нах а тасаввуф Ӏилма гулбан болабелла-кх.